Ríksudung Mising réngam, so ngolu Gohpur station so dung, ngolu skip mapé kala du:tok, odokké so ngo léngkan bipé. Okko idé Gohpur station, odokké éné ngolu tedla dung, odokké kabegai dupé, odokké station. Télé station dé, odokké mainly station, odokké ngolu so campus sé dung. Odokké idé kangkíto nazara sa. Kapé scenery kídí saila sin odokké tettagla dung. Sé station dé, sé. Odokké so ngolu gídakkuang station sé nolum ajjouko léngkan bito, odokké ngolu gídakkuang. Sé station. Odokké idé kangkíto train dukku émna rokhil dung. Idé. Sé station do tani tala dung, okai train dukku émna. Ya, sé. So, counter dé sé, ticket katiko counter, odokké ngolu gídakku, jipong lopé. So, odokké ngolu gídakkubong, odokké nolum léngkan bito, dong habe, odokké ajjouko aru olop bekum bol léngkan bito, odokké bike parking na létung. Bike parking 10 toka lada. Station dé sai. Odokké so ngolu idokké duglendakku station sokké, odokké so kangkíto, odokké kaku buluké ukum modung émda, odokké notunpé, odokké rail station ruyela, odokké ngolu édém kangkap gída, odokké nolumpé léngkan biyé, nolu katíl du:to, video dém skip mapé, odokké ngolu dugla gídak. So gídakbong, gíyadakbong, odokké dugal gídak ngolu so duktul gída ido ajjouko. Highway dokké tel depot ruisok duga mélé pada. So ngolu duktul gída ida. So duktul gída odokké duga gíyadakbong ngolu, odokké idok gíyado. Odokké ngolu gíyal gída ido. So finally ukum dé pítobong so gíyadobong, odokké idé ngolu gíyadana resa dung tala sé idé. Latrine tara sé, odokké mopun mada. Mopun mada aru lagiyépé omoy, odokké sé idok dém motubong, odokké édé foundation gorila to latrine sé mongabai tobong baru. Odokké idé ruing kakíl idé, odokké idé resa la kal dung, odokké idé ruing kakíl idé pang modubong ruing aru odokké idé. Odokké so idé modung. So foundation mola gurram na létung, odokké so barrampé barrampé modung, odokké ukumpé doyé. Odokké so rui sé pang modung, odokké kola bardi tok modung da rui sé, odokké so idé ruing kakíl so, odokké mongam maro omoy lagiyépé baru modoropé, odokké idé jiko sokké léngkan bidung nolum. Latrine bathroom dém nolum léngkan biyé, nolu kal du:tok, mopun tuané mopun mada, odokké duda mopun amé to prai bhage, odokké ajjouko duda. So idé bathroom idé ukum dé, odokké ruing kílí pang modung baru, odokké mopun mada, odokké so idé tani tala dung baru katagla dung, odokké latrine dé idé, latrine bathroom, odokké ukum dé motul dung, odokké sé latrine, odokké sémpé mota idé. Finishing ar mada, monam dém, yapgo kílí duda, yapgo mígmé. Odokké so idé bathroom, bathroom dé idé. Odokké idé yapgo kílí duda baru, mopun ar mada. Odokké so idé motul dung, train station ruyang station dé, odokké idé bathroom, latrine, odokké omoy lagiyépé baru mopun dorgopé, odokké din lagiyépé, odokké motul dung so, odokké latrine dé moporung, odokké so idé ukum dé appí dé, odokké foundation gurram na létung, momopé aku star kupam nidung, alongko majot kono maldung akui. Odokké idé élu station, élu train aliyé, odokké sé ukum dé, odokké idé station dé odokké kayam dulu. Ukum dé sé, idé, odokké élé aku gígom gídung, odokké sé élu, odokké sé ukum dé. Odokké so dugdakkubong, ngolu gílendakkubong, odokké olok tel depot ruyong olok duga mélé aida, odokké idok duga lajjak duga mélé paipé, odokké so bara room pé paipé, odokké nolu kapé katon comment nang, like nang, share. Odokké Sé Telipu Royi sok dubara odokké idé Kalbar Royi sok odokké subscribe bilang, like bilang, share bilang odokké video ro sewong aboi odokké sé radam.